Guys, Sonia caught a woman doing the do with her own daughter. I don't know why it is that it's only Sonia that is always attending to these parents doing the do with their daughter. The first one, the mother was doing the do with her son. The second one, another one doing the do with her son. Another one, the two children were doing the do with each other. Same blood, same father, same mother. Now another one, the father was kissing the daughter. Now this one, another mother doing the do with her own daughter again. Just if you near that house again, if you near that house, go say I go. You say you. Which one I see? If you don't respect yourself, wetin you go do? Hi guys, this is Sonia Official. So I have our beautiful sister here, Chizzy. You get wetin this girl tell me? Omo, my heart like this don break. Seriously, my heart don break because this thing now no be the first time I dey come across this kind of thing. You understand? It's not the first time. It's not the second time. Like, the thing dey pepper me. That's what I said. And I keep asking myself why all these things go dey happen. Like, why? I no even want, because the thing dey pain me and e dey inch me, and I no just like the way I dey feel, and I don't want talk. Make e no be like say I go talk too much, I go overdo. So make I just tell her, make she explain. Babe, abeg, tell them wetin you tell me. Everything. How many years you dey first before I go? I dey 19. 19 years. Abeg, help them, tell them wetin you tell me. Wetin I tell her be say my mumsy, my mama, my biological mother, she dey do lesbianism with me. And all these things happen since when I dey 11 years. That is 8 years from now. I don Since 8 years now, you dey do this thing? Yes, with your mother? With my mother. So me, I don tire. Na why I tell her say me, I don tire. Make she help me tell the whole world, because e don be say I no even know where I wan start again. Thing dey spoil my life, dey spoil everything wey I dey put hand for. So just, you get other things wey you tell me about how she dey carry you go. Just explain to them in details everything. I no wan make e come from my mouth. She dey carry me, she go give, no be only me o, with other women, we go dey like three or four women. Na me they go dey put hand for my yansh. Sometimes men go dey there, they go dey video us. If they fuck and they fuck, and still fuck me on top. Hey! Jesus Christ of Nazareth. Wait, na your mama be that? My biological mother. Na lie. No be your mother be that. Na my biological mother. You don confirm na your mother? Na my mother. This one dey carry weight more than the other one she has been showing us. Hey, Jesus Christ. 19 years. Jesus Christ. You know, when this girl tell me this thing, I said na lie. This thing no be true. When she told me, I said na lie be this. You understand? Because this kind thing, how mothers are meant to protect their children. So why mother now go come dey do otherwise? Why mothers go? In all honesty, those men, they may not even know that she's 19 years. Because look, see her, see her body, see her body mass. See her body mass. If she did not tell you that she's 19, even when you see this girl, you can hold her at the girl that, "Hey, Charlie, let me normal now." Until the girl tell you that, "Ah, I'm 19," or before you know that, hey, jackpot. Come dey do otherwise. Abeg, if you be mother, abeg, try train your children well. Try teach them the mother dey do am. You even dey sure say na your mother be that? Na my mother be that. Na my mother. Jesus Christ. Guys, abeg, if anybody wey dey watch this video, share this video. Share am. Okay? Share this video. This girl now, this girl now, I go comot her for that her mother house. You understand? I will remove you from your mother's place. Are you hearing me? Yes, ma'am. Because even if you dey there, she go still dey use you anyhow. You don enter school? I never enter school. You never enter school yet. She say she no get money to train me for school. But she dey carry you dey go meet men. She dey carry me go meet men. So how she wan make, she no wan make you go school? I no know for her. I don tell her say I wan go school, so I fit comot for the house. She no want. She just say make I dey there. Hey, Jehovah. Wetin go happen now be say me, I no go promise you say I go train you. You understand? But you go find work wey you go learn. You understand? You go find work wey you go learn. Any work wey you wan learn, I go pay for am, make you learn handwork wey go fit sustain you. If you wan go school, you fit go. But me, I no go fit train you. You dey hear? But you go comot from that place, because anyhow wey this girl still dey there, abi you wan dey there? I no wan dey there. Anybody wey wan help me, make e help me. I don tire. No wahala. She tell me say she no wan dey there, say she wan run from the mama house. Make she no run. You understand? I go find way rent house for her. You understand? If na work, make she go learn work. But me, I no fit train her for school. But say she say she don finish school and say she never fit, the mother no gree train her. Upon say the mother dey carry am go do men, im go do finish, collect the money, dey chop am alone, no go even train the girl. Upon say e don spoil the girl finish. God, abeg o, make mothers, make una dey try na. Eh? It's well. So guys, we dey go now because this woman now, we go catch am today. You understand? So she say the woman dey always call am for twosome. Her mother dey call her for twosome o. She say she dey always call am for. Bro, which one is twosome again? Is there anything like twosome? Maybe the normal this thing is two people. It involves two people. Okay, no, it's as if the whole thing has advanced now. For twosome. So now, she now, I wan tell am make she, because she say if man even call her, all these big men call her, say sometimes she dey call her own mother, the mother go come, they go dey do lesbian too, they go fuck the mother together. So I wan tell am now say I wan make she pretend say she dey with man wey wan make the mother come. You understand? Make dem knack the mother so that she go fit come. Make we see whether the mother go wan do this same thing with her for the hotel. I go pay. You understand? No go catch am. So no cry again. You understand? No cry again. So guys, abeg make una share this video. Comment wetin you feel about this video. Thank you guys for all your support. Let's go there. Okay guys, so we dey the hotel now. Okay, so the way we wan do am be say she go call am because she say she and her mom dey do twosome, you know, dey do twosome and all that. So the mother dey call am too for runs and all that. So we go do am say now her man wey call her for I don't even understand the concept of runs. Twosome. Say she, when the man say want make him call her friend, so she go come call her mama. What of one song? So now, but babe, call your mom. Tell her, just tell am say the things wey I tell you about, say you dey with man, you understand? The way una dey take do am, if she go call you for man, just tell am say you get one man wey you meet, the man get money. You know, say you and am dey now, na him come say make you carry any of your friend come, make all of una dey together. Say the money na like 50 or 100K. You understand? So that she go fit come. Make we see whether she go wan. Then when she come, if you ask of the man, tell am say the man go buy something. If you see this girl, the way her growth, the growth is deceiving men. Hello? Hello, mommy. Yes, dear. How are you? Fine. Where are you? I dey one place, like hotel, sha. I dey hotel. Where? Hotel, hotel. What are you doing there? E get one man wey I see. So he say he want twosome. So, and na slim person wey he say he dey find. The pay na 50K, na why I say make I call you. Really? Yes. Abeg, drop location. I'm interested. I need the money. Okay, okay. Make after this call now, I go just text you the address. Abeg, no waste time, yeah? I need that money. Drop the location. I'll pay fast, fast. Okay, mommy, I dey drop am now. I'm waiting. Okay. Na girls wey go do lesbian wey he want o. You hear me? You say what? Na girls wey go do lesbians wey he want. Eh. No problem now. As long as the pay is good, you do fast na the way. My body don dey hot sef. Ah, okay. Be fast na, you dey waste time. Oh, sorry, mommy. Make I do am now, now, now. Abeg, do am as e dey hot. Okay. Drop the low right now. Jesus Christ. For real, for real. The woman say drop the low sharply. Hey God. So na wetin, like, she no even fit advise, like, hey God. So na wetin she dey do be this? Na wetin she dey do na like this. Drop the low. She go call you. She go call me with her friends, make we dey with the men wey dey there. Na wetin she dey do. Me sef don tire. Me don tire. I need to change my life. No be like this now. 19 years, I no be pikin again now. The woman don dey, my life is messed up already. Like, it's fucking messed up. I don't know what to do. Una help me o, make una help me, make una help me. God, this is serious o. This one really serious. Guys, we dey wait for her. When she come, we go continue this video, okay? Abeg, when she come, we go continue. Abeg, share this video. Comment your opinion. Ah, God, this one. It's like, okay, guys. For this type of thing now, what I think Sonia should have done is immediately the woman say drop the load, she should have, you know, called the police again. Sonia has access to police now, so she should have called some, maybe one or two policemen. They should be on standby the way Untouchable always do. So once the woman do woo wah woo wah like this, no, jale. It's like she's here. She's calling. She has called two times. Hello. Hello there. Hey, mommy. I'm in the reception now. Okay, okay. I'm coming outside. I'm coming outside to come and pick you. So yeah, come and pick me. I'm waiting for you. Okay. God, guys, we go hide now, okay? So we go hide, you understand? When she come, you tell her say the man don comot. Make we see whether she go wan do anything with you or she go wan do anything, you understand? So abeg, play am well so that we go fit get wetin we want. You understand? So go, carry the key, carry the key. No do like say anybody dey here with you. Yeah? So come hide. Where is the man? The man bin comot, he go buy something. Wetin he come go buy? That's na cold drink. I no just know. He say make him comot go buy something. Just say no be run wey the man run. Fever na him don pay. No get sense to waste am. He no give you. And you don pay. I don pay. Una do anything? No, never do anything. Wait, una never do anything? Never do anything. Omo, na those American. Ah, be like say you go call am, go say I don come. Ah. Me, I no go, as I do like this now, I go leave that one. The money dey with me already. You don pay now, it's okay. Why you come here? Okay, na because you come carry me. Okay. Omo, me sef, as I dey like this, I need to drink something. We go wait for am, na make him bring the drink. But he don pay for food in case you want. No, I no wan eat food now. Drink for me. I go like cheap drink, my use famous. But baby, this place is very, very cool. AC, and the AC come dey wet now. Dey wet. Dey wet now. No dey leave am, no dey leave am there, e dey wet. You know say me, as I dey like this, man, you know say my baby, man just tell you, I just dey hungry. Na make I dey wan go see that my friend. As I wan go see her, now you call me like this. As you tell me, na this money wey I hear, na make I no go lie for you. And that money wey you call 50K, na make me come back here. So as e be like this now, eh? Abeg, na me just help your mother now. Make we just do small thing. But mommy, I don tell you say this thing wey you dey do, e no good. This thing no good at all. So leave talk now. I don tire. I don tire to dey do this. I don tire. I no wan do again. Sorry now. No wan do again. Just this one. If we don do this one, no go do again. Na so you go talk. Later you go still I promise you. Mommy, I don tire. Please, no go do. No go do this last. No go do am before this one come. Eh? I know say you dey like lesbian, but make we just do before you come, eh? Just this one, please. Take money now, abeg. Take money, 900. Ah! Oh my God, see food. Ah. Abeg. On this one, na the last one. I no wan do this thing. Of Nazareth. Jesus, madam, madam. Hey, Jesus. Madam, madam, we call them. Jesus, you call them. Yes. Jesus Christ. Don say years now. You don dey do me. Oh my God. Mommy, na me call them. Precious, you want to disgrace your mother. Yes. Madam, why you go dey apply yourself? Precious and evil. Why you go dey apply yourself? I told you. No, what is wrong with you? Why would I touch you? Why would I touch you? What's your business? Why would I touch you? What is your business? Why would I touch you? Why would you be doing this to your daughter? No, she's my daughter. What's your business? Why would you be doing that to her? Wait, wait, let me ask you. Wait, oh, wait, Precious. You called me here and you invited people. You hid people inside this room to disgrace your own mother, Precious. Mommy, I don't See, you know, I have, see, I already know what I again. I don't No, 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 slap her. No dey slap her. You're very stupid. No dey slap her. Like you want to disgrace her, your own mother. And you think you sleep over to my own house? Let me see in my house. If I get you in my house again, Precious. If I get you in my house, yes, see that, eh? Sonia, oh, Sonia Akpa, her hand is very, very fast. Before you know, she has given you two. Tata, ah, ah, Sonia. Drop mic, Joe. Sonia, drop mic. Because of you. Because of you, you know me. Wait, but she don't even tell you who I am. Oh, so she don't tell you. You don't tell who you are, abi? Ah, your own, you are finished. You are finished. Why you ask am? I go refuse you. You see me? I go let you. You go let me. You go let me. Hey, hey, ah, Sonia, drop mic. Ah, that's what I'm saying. Drop mic, Joe. Ah, you are holding mic. You are. Who say you go let? Drop mic. Who say you go let? Why you dey leave me? See, ma ask you now. Wetin be your business for my, as in, me and my daughter dey get something? Na your daughter call me. How take affect you? Na your daughter call me. Oh, na she call you. Yeah. As wetin na so why you go dey? Because why you tire? As wetin? Police. Na police be. I dey 19 years now. If I slap you, eh? After today, eh, madam. If I slap you, after today, you go know. No worry. No, na after today, you go know whether I be police or not. Eh? After today, you know her face well. You know her face. When you don see your face. Take that camera off my face. Take that camera. What? Take that camera off my face. What you want? Are you mad? What you want? What you want? Take that camera off. All this hotel. Take the camera off my face. So they will come and What is your problem now? Madam, what's the problem? When you don see your face, eh? What is your problem? When you don see your face, oh yeah, tell me now, what do you want? I don tell you. Tell me what you want. No worry. See, when I don disgrace you, eh? This thing now. You and who settle am? Make we settle this thing. Eh, smooth sef. See, as you see me, I no dey like problems. See wetin you dey do. You take that camera off. See wetin you dey do. You no dey ashamed of yourself. Your daughter, you sure say na you born this girl? Eh? You sure say, are you sure this You sure say don come for me, abi? You see what I've done for you? Eh? I'm taking care of you as a single mother. You do what I do to you, abi? You didn't do anything for her. You didn't do anything for her. You are even single mother. I dey treat your fuck up. No worry. Na single mother dey take care of their children. Please, let's talk. We no dey talk. See am, see am, I dey on live video. Abeg. I dey on live video. Please remove that camera. No worry, shebi you dey ask who I be. See, please. You go know who I be. I go threat you come your house, I go arrest you. Just mark am. Please, anything you want, I'll give to you. Wetin you get? You no get anything to Name your price. I have. You wey come, you come do hook up 50K. Now you wan give me something. I have. Eh? Person wey come do hook up. I say I have. See, see wetin you dey do. I'm the one that's telling you this. I have. What do you have? Please, anything you want. I no need anything. You no go fit, you no fit. I don't like problem. Ask her. Collect the money from the woman and use it to take care of the daughter. It's as simple as that. Anything you want, give me 1 million naira and I will not say anything. If she gives the 1 million naira, anyhow she gives it, give the girl, let the girl use it to take care of herself. I don't like problem. So who I'm giving you problem? No, I don't want problem. Madam, please. Why you go dey sleep with your daughter? Please. Eh? Why you go dey carry? Let me explain. No, wait first. I wan know the reason why you dey sleep with your daughter and why you dey carry am dey give men. See, let me tell you. I wan know. No, no be me dey carry her go give men o. This one na shower her own. Mami, na you teach me anything. Yeah, Jesus Christ, oh, this woman. This one na shower on her own. Oh. So the lady just from bed, she just decided that when she was sucking the breast, then she open one eye. Mama, it's ashawo I want to do. Oh. Then she too, she say, yo, no problem, I hear. She's ashawo on her own. No be you introduce. No be me dey give am. I will slap you again. I will slap you. Hey, you better shut up. I will slap you again. Yeah, na you, na you. You don ruin my life. You have messed up my life. Na you wan make your life dey ruin. I don't want you. See, let me tell you. You see her going to meet men. You no concern. No be me carry her. Na her leg carry herself go. Me, no be me carry her go. Na she dey follow bad girls. Wait, ma tell you. Which one be wait make you tell me? But why you dey introduce her to? Okay, now she tell you say she dey with man. Say she dey go do hook up. You still come. You still come as a mother. Wetin you suppose do as a mother? She even suppose get mad tell you say she dey hotel. Please. Wetin you dey beg me for na? Eh? Abeg, my sister, abeg. Please, let's settle this thing amicably. See, I dey live, like, as I dey talk to you, this video dey on live. This video dey on live now. And please, off, please, off this camera, please. Please. See, this thing, eh, it's not as if I am doing it on purpose, please. What's your reason for your mother? See, see, oh my God. What's the reason? What's the reason? See, my sister, you see this my child. Eh? I love this girl very much. But it's just that the father. Oh God. Oh God. I no dey lie, I got pregnant. But when I got pregnant, this guy, he denied me. Before you know it, he relocated to God knows where. I suffered. Madam, madam, no be only you be single mother. No be only you, ma. Shut up, joor. Sonia, don't let her talk anything, joor. What is she saying? Sonia, don't fall for this thing. This is catastrophic, ankipanchious, you know, igiagasious, jumba jumba. What's the meaning of it? So the husband, my husband, he leave me alone. Hey, so I'm the only one taking care of the day. So because of that, you have to be opening your nyash up and down. Nonsense. You are crying. So this cry now, it be what? So that they will leave you alone. Sonia, don't fall for this thing. I don reject. Eh? Why you come, you come carry the hatred, come dey treat this girl bad? You no know say you dey ruin this girl life? I don hate her. Eh? I don hate her. You don hate her. Then why you dey carry am dey? I don hate her. Why you come dey carry am dey do all this? This is our means of survival. What be means of survival again? Eh? Means of survival. If this is your means of survival, all those people that are robbing and killing people, they too, they should claim this their means of survival. All those, anyway, the Yahoo boys too, there is a means of survival for them too. The ladies doing hookup is a means of survival. The robbers that are robbing on the highway, means of survival. So everybody now is just using means of survival to, you know, to cajole people. So no more morality in the world now because of means of survival. Okay. Please forgive me. Please forgive me. I don't intend to destroy my daughter's life. Madam, madam, see, madam, I entered one cult. I entered one lesbian cult. To lesbianism. Like, I don't understand. You used to initiate them. Yes, we used to initiate them. Like, we initiate them. Like, we initiate them into lesbianism. As in, at the end of every year, we make use of them. And that is, I've been using her since she was little. I've been using her. She's 19 now. Jesus Christ of Nazareth. I don't know how to come out of this. Wait, using her for what? You'll be using her money ritual or for what? What have you been using her for? Since at the end of the year, you will use them for money ritual, which is okay. We understand. So, what particular money ritual? I mean, what particular ritual are you using them for? If you are doing money ritual, you do money ritual so that you'll be able to get money. That's the logic. If you are doing, maybe somebody wants to give birth now, and the person has been looking for child, the person no see child, they do ritual so that the person will see child. The person at the end of the ritual, the person will see child. But you now, you'll be using this girl every year, every year for ritual. What's the outcome of the ritual? Let me put on my glasses and we'll continue this. My sister, please, please, please don't take this video viral. Please, I don't want anybody to see it, please. Please, anything you want, I can give it. In fact, I can promise you that I will repent from that. Please, please, I'm begging you, please. Hey, Jehovah mercy. This one weak me. Madam, no, this one, eh? This one, me, I cannot even say anything. Me, if the girl said I should post it, I will post it. If you say, should I post it? Should I post it online? I need help. Should I post it online? Should I post it online? You can post it. I can post it. So she said I should post it. She said I should post it. Madam, no matter anything, no matter anything, you're not supposed. You're not supposed. You're not supposed. Eh? Look at your daughter. I will not do it again. I will not It's not my business. I will not use it again. See, this your daughter. This your daughter. This girl will not stay with you again. She will not stay. Come, stand up. Let's go. Sorry, sorry, Yenko, sorry, Yenko, Yenko, Mishi. Please. She's all I've got now, please. I'm not taking her away from you, but she will not stay. She will not be staying with you. Where's your slipper? Where's your slipper? Let's get her from here. Oh God, please now, madam, please. Please, I'm begging you. Let's go. Carry your phone. I'm begging you, please. Madam, no beg me. Guys, what do you think about this video? And what do you think about my, you know, my glasses? So, you know, we chilling, you know, you feel me? You feel me? We chilling, man. We chilling. What do you guys think about this video? Charlie, Alabama, sir. Me, I don't even know what to say. What Sonia has done is, you know, is the best thing, is the final. So there's nothing to me, oh me, I don't think there's anything to say. But the court that the woman say she put the charge, they should explain. Sonia should press the lady. The woman should explain that court. You are in court. You are using your child for ritual every year, every year, every year. So as she dey now, I don use her. So as she dey now, I don use. What's the outcome of the usage?